Kalau sepeda itu Bang Rudi hari Minggu tuh kan rutin pagi. Oh, setiap hari Minggu aja. Heeh, pagi. Rutin lawan emak-emak kawan-kawan. Ada. Sindir, dinyinyir, oh, masalah pribadi, ganggu rumah tangga orang? Iya, itu. Ha. Masih aja ada lah. Ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun Rudi Restu Bumi di channel Rudi Restu Bumi dalam tema operasi, obrolan perasaan hati. Dan kali ini ulun didatangi oleh bintang tamu, bintang tamu. Tamu spesial yaitu Ibu, oh, Ibu. Siapa? Nonek. Nonek, Nonek. Siapa yang kada tahu lawan Nonek di Haruyan nih? Iya. Waduh. Siapa yang kada tahu jar. Ibu Nonek lah, nih ulun kiau Ibu Nonek aja lah. Sip, panggil sip. Ibu Nonek. Ibu Nonek, Nonek ini terkenal. Nah, terkenal aja. Aku rancak melihat postingannya juga. Suka sekali gitu nah main TikTok. Nah lah, ini aku handak betakun. Soalnya dari dahulu handak pernah betakun-takun sudah. Selain menghibur diri sendiri dan orang lain tentunya, ya lo. Ya, sip. TikTok itu menurut pian saurang, menurut ibu nih, gasan apa? Kalau menurut ulun pribadi, Iya. Sebagai hiburan. Ya, selain menghibur diri, apalagi dan orang lain. Kira-kira apa lagi kira-kira? Iya, hiburan, menghilangkan stres. Iya. Jua di rumah tuh kan, ulun ini kan sebagai pengajar, maksudnya kan guru, guru. Jadi kan di pas waktu mengajar ada jua tuh kita tuh Jenuh, kayak rasa jenuh, bosan. Iya. Habis tuh bila sudah rasa bosan, mano jenuh, pasti buka TikTok terus. Sebelum tulak mengajar tuh harus beTikTok. Supaya refresh otak. Iya. Oke. Makanya ulun TikTokan itu, Bang Rudi ai, India. India. Atau lagu katuju India lah. India, heeh, paling suka India dari zaman bahari. Iya. Nah, itu juga selain itu tadi, apakah bermain TikTok itu bisa menghilangkan sikap anti jaim gitu nah? Heeh, bagi ulun pribadi. Iya, kan sabarataan ada yang menurut sampean, ada yang menurut orang lain kada gitu nah, Iya, ya lah. Pasti banyak. Anti jaim misalnya kan, oh, apalah gitulah. Paham aja kalau itu lah. Inggih. Dan apa ngarannya, TikTok ini bisa dilakukan di mana pun. Selain di rumah, di mana aja beulah TikTok. Bujur. Di mana coba? Di sekolahan. Tapi kan pas kada waktu belajar, pas istirahat di sekolahan. Habis itu ya lawan kakawanan di luar-luar. Rame-ramean. Beramean, iya, beramean lawan kakawanan. Lawan kawanan. Urang rancak nih nang ditiru tuh joget orang lain kah atau maulah gaya saurang? Kalau aku tuh, kalau beTikTok tuh kan sering tuh lagu-lagu India, lagu Bollywood. Tapi kalau yang bejoget-joget tuh maliati ai di yang TikTok-TikTok itu. Kalau bejoget seorang, astaga, kada bisa, Bang Rudi. Oh, wai. Anu, apa ngarannya, beisi gerakan seorang gitu nah. Menciptakan gerakan seorang. Kan menciptakan gerakan seorang tuh bisa viral. Heeh, iya. Nah, ada lah rencana handak maulah, menciptakan atau maulah gerakan sendiri supaya viral tuh? Ada sih. Cuma Bang Rudi lah, kalau anu gerakan sendiri itu pasti kayak piu kada bisa gerak-gerakannya tuh karena bejogetnya kaku karena mungkin mahir ya India kan, India itu kan yang jeli-jeli matanya, jeli-jeli mulutnya. Tapi kan ada juga gerakannya India tuh yang goyang-goyang parut, goyang-goyang pinggul. Tapi kada pede. Kalau banyak yang wow melihatnya, oh jar, itu jar Ibu Nonik jar bejoget, wis. Tapi kan menjaga anu seorang sebagai itu, anu jua lah. Bujur. Sampai saat ini kira-kira jua adakah nang nyinyir? Banyak, banyak yang nyinyir. Kenapa? Kenapa kita kada anu, kita kada menyebut nama ya Allah, di sini kita kada menyebut nama lah. Cuma aku pribadi handak betakun, orang nyinyir itu dalam pikiran sampean nih. Pikiran sampean orang nyinyir itu kenapa? Menurut Menurut aku pribadi. Atau mendengar saurang kah kayak itu nah? Ada jua, ada ulun mendengar saurang, ada kayak itu. Anu, bolehkah diucapakan? Boleh, boleh kah? Nih jah, bejoget-joget, betiktok, uma ai, jar. Kayak itu ada jua. Pina kayak apa aja mata indah kececentilan. Oh, yang kayak India tadi kisahnya lah ya. Ah, itu yang kayak joget India. Jadi kan jarku menjawabnya tuh, memang kayak itu India. Nah, coba lihat nih, harus ada mata, harus ada, maulah benyanyi. Totalitas, iya, anu, aksi ya, totalitas aksi. Kadada jua niat tuh atau handak maaksi siapa, maaksi siapa, kadada jua. Iya. Kan sebagai hiburan dan sebagai kayak menurut India, coba India yang matanya cantik-cantik kayak itu pang menurutnya jua. Ada yang mendengar langsung lah? Ada. Nang berhadapan kah atau di chat kah atau di chattingan kah membalasi? Di chat ada. Nah, dia berhadapan langsung. Berhadapan langsung ada sih, cuma yang ya ti mamadah yang ih ja or TikTok haja ini nih. Oh iya, itu tapi kakawanan jua masih dianggap biasa aja. Anggap biasa aja. Berhadapan langsung jadi kan yang nyaman. Ini yang main belakang tuh nah ibaratnya. Iya. Perlu diceritakan kan ini? Kisahkan, kisahkan dia. Kisahkan dia. Sebenarnya ini rasa kayak apa lah, supan ada jua. Lewat chat aja pang kayak tuh nah. Membalasi story. Eh, kada. Di chat lah. Di chat. Oh, di chat. Ini kan, apa, memadahi melihat TikTok aku ini handak muntah. Handak muntah jarnya. Heeh, handak muntah. Itu menchat langsung. Iya. Hah? Iya. Kukira memadahkan lawan orang. Langsung. Nya kayak ini kan, Kak, ceritanya kan. Lewat Facebook. Heeh. Orang nih ya anggaplah masa lalu kayak itu nah. Iya, iya. Jadi kan melihat-lihat histori kan sering aku tuh yang kepo jua masih lah. Ah, mah itu. Anehnya. Iya, makanya bekawan di Facebook. Habis itu hanyar aja bekawan lah, Kak. Iya, iya, iya. Habis itu bila pas berhistory kan aku tuh sering TikTok India, me-love-love super-super itu di history. Super, super, ya. Sudah ai. Habis itu mainboki. Ingatlah aja lawan aku. Oh, ingat banar kawan bahari ha, lagi kuliah dulu. Dah ai. Habis itu, Bang, minta nomor WA. Jadi kan jarku nih bekawan di sini gin sama aja jua di Facebook, iya, kada usah terlalu wah-wah tuh, sudah sama-sama itu nah. Sudah sama-sama itu kan masa lalu aja kayak itu. Habis itu memadahi, jaka sesombongan nih, ujar. Oh, hanya gara-gara kada memberi nomor WA. Iya, nomor WA. Jadi kan, ya Allah, aku nih, ulun tuh orangnya kada pemurun jua, Bang Rudi lah. Kalau handak bakawanan, oh oke, oh it's okay. Kayak misalkan disambat sombong, kayak pembungasnya kah, Ibu Nonik nih. Padahal orangnya lihati kayak ini pang. Kan jadi le asa kada nyaman jua, Kak. Jadi lo, ayo. Habis itu? Aja diberi nomor WA kalau handak bakawan biasa aja, oke. Berarti kepo masih lah. Kepo sekali. Jadi lo udah bakawan di WA. Kada orang sini? Kada. Oh, kada orang sini. Kalau ya, jauh. Oh, kalau ya orang sini, orang sini pang. Kada, maksudnya orang sini, maksudnya orang sini yang nyinyir. Ada sih, ada, ada. Tapi yang sekedar berhadapan, tapi baucap yang berhadapan. Itu anggapannya kayak apa? Diucapi kayak itu? Rasa anu sih, ilah aku nih disambat orang ini nih kayak apa, kayak itu. Nah, hati itu kan rasa ada jua pang. Cuma kada peduli, maraha orang menyambat apa, aku kan. Tapi seorang kada tersinggung banget. Kada, kada jua. Karena nang nya berhadapan, nah, kada nang main belakang nyambati misalnya aku menyambatakan, membisikian orang, misalnya, anu, "Oh, kenapa Ibu Nunik main ini, ini, ini?" Itu kan main belakang, ini berhadapan gitu. Jadi asa kada apa-apa lah. Kada apa-apa ai jua. Kan hak orang jua, kayak apa, terserah orang menilai seorang anak ini, ini. Tapi berhadapan pang itu menyambat han. Cuma sih ya ada sih rasa kayak apa, ih aku kayak ini. Tapi maraha kada apa-apa jua. Apa gerang kata-kata orang masih atau kada ingat umur lah misalnya atau apa yo? Iya, itu, itu. Padahal kan, padahal seumur kita berapapun umur kita tuh kalau untuk hiburan, nah, kada apa-apa. Awet muda ya kalau hiburan. Kalau misalnya apakah misalnya selain itu tadi apa lagi? Maksudnya? Umur misalnya. Umur. Atau bejoget. Bejoget kan jarang lah. Kadada yang TikTok joget lo, palingan mata-mata tadi, mata-mata jarang, jarang bejoget. Paling kalau bejoget ada sih, cuma bakawan. Ada TikTok bekawan ulun bejoget yang bejoget biasa-biasa aja ya, bekawanan masih. Ada beempat, kami. Tapi belima. Disindir, dinyinyir orang, kada maulah jera kalo? Ndak. Kada maulah jera. Takakan. Ah, iya, nah itu sip tuh. Kada maulah jera itu sip. Artinya kan kita kada peduli nang pandiran orang. Yang penting apa yang bagus gasan kita, kita jalani ya lah. Selama ulun kada merugiakan orang. Nah, bujur. Biar aja orang nyinyir apa, itu hak orang jua. Nih anu pang pulang nah, katuju di olahraga. Iya, iya, sip. Ya, di olahraga. Olahraga nang paling dikatujui ini antara dua pang kulihat nih nah. Besepedaan. Iya. Lawan main voli. Iya, bujur. Main voli. Nah, antara dua nih yang paling digemari itu yang mana? Yang digemari banar voli dong. Tapi rancak besepeda. Kalau sepeda itu Bang Rudi hari Minggu tuh kan rutin pagi. Oh, setiap hari Minggu aja. Pagi. Rutin lawan emak-emak kawan-kawan. Ada kami grupnya emak-emak goeser. Kira-kira ada lah emak-emak nang hakun diundang podcast ke sini ya? Oh, pasti ada. Amun voli, Bang, ada timnya kah sudah? Ada, tim kami. Wis. Ah, tim. Semain ke mana sudah? Oh, kalau main ke perlombaan maksudnya? Pernah dulu lagi waktu di Kandangan, Iya. Pernah umpat, tapi kalah. Amun besepeda sampai yang paling jauh ke mana? Kandangan, Barabai. Hari apa itu? Hari Minggu. Hari Minggu rutin pagi. Tapi kalau sore misalkan ganti ke kada voli, goes kami gitu. Oh, bajalanan bakawanan. Nah, karena kawan di voli, kawan di goes sama, sama jua ada. Oh, iya. Ini mungkin kita ini kada banyak-banyak jua, iya, podcast hari ini kita sedikit lagi. Nah, mungkin ada pesan nang handak disampaiakan lawan yang suka nyinyir lawan orang yang main TikTok atau apa gitulah, bisa disampaiakan gitu nah. Yang sama lah, ibaratnya tuh merasakan jua, mungkin penontonnya ada yang merasakan jua. Pesan. Ya, pesan secara pribadi aja gitu nah. Oke. Kak, tawa. Nah, itu. Pasan ulun bagi yang suka nyinyir, bagi yang suka menyambat-nyambati apa gawian orang, selama gawian orang itu tidak merugiakan buhan pian, tidak mencampuri urusan buhan pian, tenang, buhan pian kada usah menyinyir. Nyinyir diri pian saurang haja gin kaya apa. Misalkan diri pian apa kaya itu, begawi apa. Kekurangan ada, ya lo. Hah? Ada kekurangan apa gitu, nah, cari, jangan mau urusi orang aja. Iya, maksudnya kan selama gawian saurang asa kada papa kah, kada merugiakan orang jua kan, kaya itu nah. Bujur jua. Kada perlu yang nyinyir yang menyambat apa segala. Oke lah, handak muntah. Is. Nyambat itu. Anu haja gin, gunaakan tuh muntung itu baik-baik gitu. Ya, nah. Sip, bujur. Ya lo, Sip. Kada usah menyambati orang. Kada usah maurusi urang. Ya, kaya apa muntung tuh gunakan yang baik-baik aja. Apakah bila sudah tuha, babacaan kah lagi? Nah, bujur, Kak. Sip. Kada usah lagi menyambati orang. Kada usah menyambati orang. Apalagi segala, woi. Segala memfitnah lah. Oh, iya. Hello. Ada jua. Fitnah. Oh, ada. Fitnahnya kaya apa? Boleh lah dikisahkan. Oh, uma eh. Kisahkan kada apa-apa kah? Ini? Aku kada anu pang, aku handak tahu kisahnya. Munnya handak fitnah tentang apa gitu nah. Tentang pribadi ulun difitnah itu, Kak. Maksudnya kan, Anu, berhubungan dengan TikTok atau berhubungan masalah pribadi. Kada beTikTok, lain buhan TikTok. Masalah pribadi, ganggu rumah tangga orang? Iya, itu. Ha. Masih aja ada lah. Ada. Ada banar. Padahal orang tahu pada seorang situ tuh balaki sudah. Iya, bujur. Kenapa? Anehnya. Asli, ulun haja aneh. Aneh banar. Itu yang membuatku bingung nah. Mau cerita? Boleh. Atau nanti? Silakan. Atau handak kaina haja? Kaina haja gin. Kita sambung ya, kaina lah. Kita undang pulang. Oh, mau diundang pula. Ibu Nunik. Alhamdulillah. Ini kena bekisah. Aku penasaran sebujurnya tentang apa tadi yang hendak dikisahkannya. Cuma berhubung mungkin belum siap. Iya. Tapi ngatakan tadi lah, muntung itu digunakan sebaik-baiknya. Kada usah menyambati urang, apakah misalnya anak saurang kah kenahan? Iya bujur. Ya Allah, nah, anak saurang kah beisi jua bisa kaya itu kah jua han. Nah, jadi kada usah kaitu nah kita meurusi orang lain. Kita urus diri sendiri selama orang lain itu kada mengganggu privasi jua, kada mengganggu, kada merugikan saurang jua. Jadi kada usah saurang handak menyulut api itu kada usah gitu nah. Mun dibakar orang bedahulu kan hangus. Bujur. Nah, sekian podcast hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.